A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Se yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm deic-bung caux mienh muoz-doic yiem naaiv norm jiu-baang, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mbuo mouz laanh mienh yiem longx nyei fai? Jiex daaih naaiv leiz-baaix hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Mv gunv oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai oix zuqc buangh zuqc camv nyungc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ziux goux mbuo laanh, daux gaux weic laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo maaih za'eix maaih jauv haih seix duqv cuotv orqc, yiem mbuo nza'hmien buonc yiem baamh gen buangh nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv oc, mienh muoz-doic aac, bun meih mbuo maaih hnyouv qaqv, mv dungx bun baamh gen nyei jauv zoux bun mbuo tuix bouc, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx bun mbuo buangh nyei kouv nyei jauv, la'nyauv nyei sic, bun mbuo gunv bangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih tengx duqv mbuo, haih bun mbuo maaih cong-mengh, haih bun mbuo jiex duqv mingh orqc, bun mbuo maaih za'eix zoux Ziouv nyei gong fai maaih za'eix zoux mbuo ganh nza'hmien buonc nyei gong, dongh oix zuqc zoux yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong. Naaiv se benx ba'gi tong mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc zoux nyei. Mv baac taux setv mueiz nyei hnoi, dongh Ziouv Yesu daaih fai ni, dongh mbuo leih naaiv baamh gen mingh taux Tin-Hungh yiem fai ni, naaic se longx haic nyei dorngx, kuh yiem haic nyei tin-dorngh guoqv weic mbenc daaih bun mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh orqc. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux nyei se yiem tin-dorngh, mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Dongh mbuo caux yiem naaiv baamh gen se mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, ziux goux mbuo, dorh mbuo nyei ziangh maengc haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux duqv horpc Tin-Hungh, yaac mbenc mbuo nyei hnyouv weic mingh tin-dorngh yiem. Se gorngv haaix dauh kuonx hnyouv, haaix dauh tuix bouc, ih hnoi mbuo nzuonx daaih muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac, dongh bun mbuo maaih lamh hnamv, haih tengx kuonx hnyouv nyei mienh, tuix bouc nyei mienh haih maaih hnyouv qaqv, haih borngz duqv hingh yiem naaiv baamh gen, mbenc mbuo nyei maengc weic caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ih hnoi nyei hoc-dauh fai ih hnoi Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh 28 zaang, yiem 13 mingh taux 15 yiemc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem taux Giduc mienh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo seix samx mangc gaax, haaix zanc dongh mbuo buangh doic, dongh sienx Yesu nyei mienh yietv buangh doic, mbuo haiz za'gengh haiz orn hnyouv camv haic. Haaix zanc mbuo hnamv taux mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh, yiem go nyei dorngx, yiem go nyei guoqv fai deic-bung, mv baac se gorngv mbuo maaih qangx duqv buangh doic, za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc, haiz orn hnyouv haic. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv wuov laanh mienh, wuov dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo buangh doic za'gengh haiz a'hneiv haic. Hnangv Ging-Sou Singx Nzung Sou 133 da'yietv yiemc gorngv, Mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei orn-lorqc haic. Weic naaiv jiu-baang se benx dongh orn-lorqc haic nyei dorngx, zeiz nyei fai? Jiu-baang se dongh mouz laanh mienh bieqc daaih taux nyei dorngx, za'gengh benx orn-lorqc haic nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo oix mangc taux Gong-Zoh 28 zaang 13 mingh taux 15 yiemc. Yie oix manc-manc doqc liuz mbuo lomh nzoih koi hnyouv muangx. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv daaih caux jienv doqc mangc yaac duqv nyei oc. 13 gorngv, Yiem naaic aengx mingh taux E^li^um Mungv. Da'nyeic hnoi maaih nziaaux yiem naamh bung nzaeng daaih. Nqa'haav yietc hnoi ziouc taux Bu^ti^o^li Mungv. Taux wuov yie mbuo buangh zuqc deix sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo tov yie mbuo yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Hnangv naaic, yie mbuo ziouc mingh taux Lomaa Zingh. Yiem wuov nyei gorx-youz haiz fienx gorngv yie mbuo daaih. Ninh mbuo ziouc cuotv mingh taux Am^bi^atc^he caux buo norm kaeqv biauv wuov deix i norm laangz zipv yie mbuo. Baulo yietv buatc naaiv deix mienh ziouc laengz zingh Tin-Hungh, yaac haiz hnyouv longx haic aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux meih nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei hnyouv, buatc taux Ziouv nyei fuqv njiec taux sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo duqv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, ceix yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, ceix yie mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc haih souv jiez sin daaih, gan longx Tin-Hungh. Ziouv aah! Tov meih gunv jienv yie ganh, bun yie taan fai zunh naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh benx Singx Lingh nyei gong, haih njaaux duqv mienh, haih tengx duqv mienh. Maiv daan tengx ganh dauh dongh muangx hnangv, yaac tengx yie ganh haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hlo yiem sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo haih benx dongh fu-sux Tin-Hungh longx nyei gong-mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih dorh daaih longc yaac ceix mbuo nyei ziangh maengc bun jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac maaih eix leiz longx haic, dongh yie oix caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic fai mv daan mv gaengh sienx nyei mienh duqv mangc buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem Giduc mienh nyei maengc hnangv haaix. Mbuo mouz laanh mienh oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv sienx fai maiv sienx yaac oix duqv fuqv, zeiz nyei fai? Fuqv se benx longx nyei, fuqv se benx dongh mouz laanh mienh oix nyei, mv baac fuqv se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh se ceix fuqv nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, dongh gan Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, aengx caux sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo yiem njiec ninh mbuo nyei mungv fai deic-bung. Ninh mbuo sienx nyei mienh duqv buangh doic gapv zunv, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc Tin-Hungh hnangv haaix nor orn Baulo nyei hnyouv, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh. Weic zuqc jiex daaih mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, ninh zuqc siouc kouv, ninh buangh zuqc domh nziaaux hoic ninh mbuo nyei nzangv mbaang waaic mingh, oix zuqc yiem Mordaa buo hlaax maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac yiem wuov Tin-Hungh ganh koi jauv bun ninh haih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo maiv za'eix hnamv oix yiem naaic Mordaa buo hlaax, mv baac maiv gunv ninh mbuo zuqc yiem jienv naaic buo hlaax maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh koi za'eix bun ninh mbuo yiem naaic maaih lamh longc. Liuz Tin-Hungh mbenc nzangv daaih dorh ninh mbuo, zipv ninh mbuo nzangv duqv yiem wuov zuov jienv lauh aqv, weic ninh mbuo haih cuotv jauv. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, orn ninh nyei hnyouv. Liuz mbuo buatc taux Ging-Sou aengx borqv jienv taux 13 yiemc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo yiem jiez gorn cuotv nzangv yiem Mordaa bieqc Aa^lekv^saan^nde^lie wuov norm zingh nyei nzangv daaih mingh Lomaa. Liuz ninh mbuo mingh taux norm mungv heuc Bu^ti^o^li Mungv. Weic haaix diuc naaiv norm mungv maaih eix leiz? Ging-Sou gorngv, taux wuov yie mbuo buangh zuqc deix sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo tov yie mbuo yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Ndaangc mingh taux Lomaa Zingh, ninh mbuo mingh taux daauh norm mungv ndaangc. Wuov norm mungv se heuc Bu^ti^o^li Mungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc haih maaih sienx Yesu nyei mienh yiem naaic norm mungv? Weic zuqc maiv gaengh maaih haaix dauh mingh zunh kuv fienx yiem naaic, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux Gong-Zoh sou 2 zaang 10 yiemc, dongh mbuo jangx duqv gorngv yiem jiex Pen^te^kortv wuov hnoi nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih nyei wuov Yiutai Mienh yiem faam-bung feix louc nyei daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh weic jiex naaiv norm zipv. Liuz Singx Lingh njiec daaih zoux gong bun Bide souv jiez sin zunh Ziouv nyei kuv fienx, maaih mienh goiv hnyouv nzuonx sienx kaux Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo nyei deic-bung, nzuonx ninh mbuo nyei mungv liuz, ninh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh koi jiu-baang, mingh zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang. Weic naaiv, naaiv norm mungv, Bu^ti^o^li Mungv, se benx Yiutai Mienh yiem Gong-Zoh 2 zaang 10 yiemc daaih zaangc Tin-Hungh yiem Ye^lu^saa^lem wuov norm ziangh hoc duqv zipv liuz Singx Lingh zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem Bide daaih liuz, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo nyei dorngx zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx liepc jiu-baang, cingx daaih maaih sienx Yesu nyei mienh yiem wuov norm mungv cuotv. Taux naaiv norm ziangh hoc Baulo cingx daaih mingh buangh zuqc ninh mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh. Yie oix doqc Gong-Zoh 2 zaang 10 yiemc gorngv, Faa^li^gie caux Bam^fi^lie Saengv daaih nyei mienh, yiem I^yipv Deic-Bung caux Li^mbie Guoqv Nitv^sai^lin Mungv wuov deix dorngx daaih nyei mienh, yaac maaih Lomaa Zingh daaih nyei Kaeqv Mienh, liemh Yiutai Mienh aengx caux gan Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh nyei Janx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv yiem naaic deix Li^mbie caux Sai^lin wuov deix dorngx nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx, mbuo buatc Bu^ti^o^li Mungv se yiem nitv fatv taux Lomaa, yiem naaic Janx-Gikc ga'hlen. Naaic deix dorngx nyei mienh, Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem liuz, nqa'haav ninh mbuo muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo deic-bung. Taux naaiv ninh mbuo mingh liepc jiu-baang. Ging-Sou duqv fiev gorngv, Baulo buangh zuqc sienx nyei mienh yiem wuov. Mbuo buatc taux naaiv deix Giduc mienh, buatc taux naaiv deix sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv norm mungv ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv haic. Weic haaix diuc mbuo hiuv duqv ninh mbuo jorm hnyouv? Se gorngv mbuo mangc yiem 14 yiemc, ninh mbuo buatc taux Baulo daaih taux wuov, Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv haic zuov Baulo yiem wuov liuz, heuc Baulo yiem naaic yietc norm leiz-baaix. Naaiv bun cing za'gengh jorm hnyouv haic. Se gorngv maiv jorm hnyouv nyei mienh nor, buatc sienx Yesu nyei mienh daaih taux, buatc fin-saeng daaih taux hnangv haaix nor, sueih fin-saeng yiem ih hnoi liuz cingx daaih nzuonx sueih aqv. Fin-saeng daaih taux dungv mingh buangh mingh zipv. Fai sienx Ziouv nyei mienh daaih taux hnangv haaix nor maiv oix buangh. Mv baac se gorngv jorm hnyouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, haiz orn-lorqc haic se gorngv duqv buangh doic caux sienx Ziouv nyei mienh, hiuv duqv wuov dauh za'gengh doix sienx fim, sienx duqv horpc, mbuo haiz a'hneiv haic oix mingh buangh. Maiv daan oix buangh hnangv, oix hnangv naaiv deix mienh muoz-doic gorngv, oix muangx Baulo yiem wuov caux Baulo gorngv waac, jiu tong naaic taux Baulo buangh nyei jauv se hnangv haaix, laanh ceix laanh caux jienv juangc jienv daux gaux, laanh orn laanh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih taux jiu-baang, daaih taux sienx Ziouv nyei mienh. Liuz naaiv deix sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv haic cingx daaih tov Baulo yiem 7 hnoi yietc norm leiz-baaix wuov. Yie hnamv daaih mv zeiz yiem wuov zueiz jienv nziaauc hnangv. Maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh zunh kuv fienx, ninh taan Ging-Sou, ninh njaaux Ging-Sou, ninh ceix mienh, dorh mienh. Naaiv se Baulo zoux nyei gong, fai gong-zoh mbuo zoux nyei gong. Yie yaac sienx gorngv 7 hnoi gu'nyuoz, yiem naaiv norm jiu-baang Bu^ti^o^li Mungv naaiv, ninh mbuo zoux naaic deix jauv. Ninh mbuo doqc Ging-Sou, ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo jiu tong, laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh naaic laanh, laanh zoux zingh gingx ceng Tin-Hungh, gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv benx yietc norm fangx nzueic haic. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm jiu-baang nyei sienx Ziouv nyei mienh za'gengh orn Baulo nyei hnyouv. Baulo yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Baulo mingh taux wuov mv zeiz weic orn wuov deix mienh nyei hnyouv. Baulo yaac ganh duqv orn hnyouv weic zuqc buatc sienx Yesu nyei mienh yiem naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo janx zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc, fai janx zuqc mbuo mingh haaix, se gorngv buangh zuqc sienx Yesu nyei mienh, mingh zuqc haaix norm mungv liuz buangh zuqc sienx Yesu nyei mienh, mbuo haiz hnangv nor, haiz longx hnyouv haic. Hnangv jangx maaih Ziouv nor, orqc, hnangv mbuo mienh gorngv waac nziaauc, o, mingh taux haaix buangh mienh dongh sienx Ziouv nyei mienh hnangv jangx maaih Ziouv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaic caux mbuo juangc sienx fim. Liuz hnangv jangx zuoqc nyei weic zuqc mbuo juangc Tin-Hungh, juangc Ziouv Yesu sienx, yaac haiz zuoqc, yaac hnangv jangx hiuv duqv doic daaih lauh. Maiv gunv mv buatc jiex. Naaiv norm ziangh hoc mbuo buatc Baulo fih hnangv. Tin-Hungh nyei fuqv yiem Giduc mienh nyei maengc se dongh naaiv. Baulo mv mingh jiex naaiv norm mungv, kov jangx buangh, kov jangx buatc, mv baac ninh mbuo haiz zuoqc haic, ninh mbuo haiz a'hneiv haic. Liuz yiem naaic 7 hnoi juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv hoqc hiuv camv nyungc yiem naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih ni, yie ni, mbuo maaih naaiv norm eix leiz nyei fai? Maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Dongh longx hnyouv haic duqv buangh sienx Yesu nyei mienh, haiz jorm hnyouv haic dongh oix caux sienx Yesu nyei mienh gapv zunv gorngv waac jiu tong, 7 hnoi yaac haiz mv nangc gaux. Fai mbuo haiz buangh sienx Yesu nyei mienh fai, o, buangh fin-saeng daaih, fin-saeng bieqc laangz mbuo faaux ndeic, zeiz nyei fai? Hnamv daaih mv maaih hnangv naaic, zeiz aqv. Hiuv duqv fin-saeng daaih a'hneiv haic, fai hiuv duqv maaih zunh doz mienh daaih, fai maaih hiuv duqv Giduc mienh daaih buangh doic nor, mbuo haiz a'hneiv haic. Mbuo horpc zuqc maaih naaiv norm eix leiz, horpc zuqc maaih naaiv norm fiem-fingx yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv naaiv deix jiu-baang mienh, ninh mbuo za'gengh duqv zipv fuqv weic zuqc yiem 7 hnoi gu'nyuoz benx 7 hnoi dongh longx haic nyei hnoi yiem yietc liuz nyei maengc yiem mv bei. Weic naaiv deix sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv Bu^ti^o^li Mungv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih daaih duqv taux naaic. Lauh lauh ziex hnyangx ziex dorng cingx daaih maaih mienh daaih taux. Naaiv benx da'yietv ninh mbuo duqv buangh Baulo, benx peix fuc haic. Mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv naaiv deix sienx Yesu nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh mbuo yiem naaic ndongc haaix lauh, mv baac ninh mbuo jorm hnyouv. Tin-Hungh yaac longc Baulo mingh taux wuov, orn ninh mbuo nyei hnyouv, aengx ceix ninh mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi se gorngv mbuo nyei dorngx, se gorngv meih ganh benx yietc dauh hnangv sienx Yesu dongh meih yiem nyei laangz fai yiem meih nyei mungv, fai meih mbuo jiu-baang buatc hnangv jangx lengh lengh nyei ganh yiem hnangv, maiv gunv maiv gaengh maaih haaix dauh mingh duqv taux, mv baac mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh orn meih nyei hnyouv, orn meih mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv. Sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix, mienh mingh maiv gaengh taux, mv baac Tin-Hungh longc dienx taaih mingh duqv taux. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac haih bieqc duqv taux meih mbuo nyei hmuangv doic, daaih duqv taux meih mbuo nyei jiu-baang, dongh meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv mbuo baamh mienh mingh maiv gaengh taux weic zuqc baamh gen nyei jauv nqaeqv jienv, mv baac Tin-Hungh daaih duqv taux lorz buatc meih mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh caux meih gorngv waac, ih hnoi Tin-Hungh caux meih jiu tong. Tin-Hungh maiv la'kuqv meih. Weic naaiv gunv laanh orn laanh nyei hnyouv, gunv sienx kaux sienx wuonv Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx mangc nzuonx daaih naaiv Ging-Sou nyei waac. Setv muonz 14 ninh mbuo mingh taux Lomaa Zingh, yiem 15 wuov yiemc longc jienv haic. Yiem wuov nyei gorx-youz haiz fienx oc, gorngv Baulo mbuo daaih, ninh mbuo ziouc cuotv mingh taux Apc^bi^atc Hei caux buo norm kaeqv biauv wuov norm i norm laangz zipv yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh korv-lienh yaac bun Baulo duqv buangh gorx-youz fai sienx Yesu nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Maiv daan buangh dongh yiem Bu^ti^o^li mungv hnangv, mv baac buangh dongh yiem Lomaa Zingh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh ziux goux jienv ninh mingh taux Lomaa Zingh. Maiv gunv ndaamv-jauv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc, mv baac setv mueiz daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh ziepc zuoqv ziux goux Baulo dorh ninh mingh taux Lomaa Zingh. Liuz longc jienv jiex nyei dorngx dongh mingh taux wuov nyei longc jienv nyei se ninh duqv buangh taux gorx-youz dongh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hnamv mangc gaax weic haaix diuc naaiv norm Lomaa Zingh Ging-Sou gorngv taux Baulo duqv buangh gorx-youz. Naaiv deix gorx-youz yiem wuov zuov jienv Baulo. Yiem wuov nyei gorx-youz se mv zeiz benx nziaamv-fei juangc domh mienh daaih nyei gorx-youz. Mv baac naaiv deix gorx-youz se benx juangc Yesu nyei nziaamv benx daaih nyei gorx-youz, kaux Yesu nyei nziaamv zoix yungz daaih benx gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc gorx-youz maaih jaax-zinh, naaiv nyungc gorx-youz maaih eix leiz bun taux Baulo ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv Baulo funx dongh sienx Yesu nyei mienh se benx ninh nyei gorx-youz. Funx dongh haaix dauh zoix yungz daaih nyei mienh se benx ninh nyei gorx-youz. Ging-Sou yaac mbuox gorngv mbuo Giduc mienh se benx gorx-youz. Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Ziouv Yesu yiem naaiv mingh mv zeiz heuc ninh mbuo zoux bou, mv baac heuc ninh mbuo zoux gorx-youz. 15 zaang 15 yiemc gorngv, Yangh naaiv jiex yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu maiv heuc ninh nyei sai-gorx zoux bou, mv baac heuc sai-gorx fai sienx nyei mienh zoux gorx-youz, weic zuqc bou maiv hiuv duqv Ziouv zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh heuc sai-gorx mbuo benx gorx-youz weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih hnoi se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, ih hnoi mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh heuc meih caux yie zoux gorx-youz. Weic naaiv mbuo maaih gorx-youz yiem naaiv baamh gen buangv nzengc lungh ndiev. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, yiem naaiv baamh gen haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, mbuo maaih gorx-youz. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo juangc sienx fim, juangc Ziouv Yesu nyei nziaamv benx daaih nyei gorx-youz, dongh maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz maaih hnyouv haiz njien-youh orn-lorqc haic, dongh duqv buangh doic gapv zunv benx gorx-youz. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv joux waac yie oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax, dongh gorx-youz mbuo daaih buangh Baulo liuz, Ging-Sou gorngv ninh mbuo daaih zipv Baulo mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zipv naaiv joux waac fai buangh naaiv joux waac se maaih eix leiz fih hnangv nyei. Naaiv joux waac se benx Janx-Gikc nyei waac. Naaiv joux waac mv daan fiev yiem Gong-Zoh hnangv, yaac fiev yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 17 yiemc. Longc wuov joux waac fih hnangv nyei, mv baac yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 17 yiemc gorngv, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, buangh mv joux waac caux zipv mv joux waac se dongh wuov joux waac. Bun cing gorngv Baulo buangh gorx-youz yiem Lomaa Zingh, se fih hnangv taux mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh buangh Ziouv Yesu yiem ndaamv-lungh nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic se benx njien-youh orn-lorqc haic nyei ziangh hoc mv zeiz? Mbuo buangh gorx-youz se hnangv mbuo buangh Tin-Hungh. Mbuo buangh gorx-youz se hnangv mbuo buangh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc. Weic zuqc naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv mbuo buangh sienx Ziouv nyei mienh bun cing mbuo buangh Ziouv Yesu, weic zuqc sienx Yesu nyei mienh se maaih Singx Lingh yiem wuov dauh nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih benx Tin-Hungh nyei fuqv, cingx daaih benx Tin-Hungh nyei orn-lorqc haic, dongh Singx Nzung Sou duqv gorngv, Giduc mienh dongh buangh doic gapv hnyouv horpc fim dongh eix za'gengh orn-lorqc haic se dongh naaiv. Weic naaiv Baulo haiz duqv orn hnyouv weic zuqc ninh duqv buangh sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Se hnangv jangx ninh duqv buangh Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih liuz, buangh caux ninh yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Za'gengh njien-youh orn-lorqc benx dongh mbuo baamh mienh mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh zuov oix duqv buangh nyei ziangh hoc se buangh Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Meih ni zuov oix buangh Yesu yiem ndaamv-lungh nyei fai? Mv baac Ziouv Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh buangh Yesu yiem ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo buangh sienx Yesu nyei mienh ndaangc, buangh gorx-youz ndaangc. Se gorngv mbuo haih buangh gorx-youz duqv dongh njien-youh orn-lorqc haic nyei ndaangc liuz, taux mbuo aengx buangh Yesu se fih hnangv aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo hoqc buangh gorx-youz ndaangc. Buangh gorx-youz nyei ziangh hoc se hnangv jangx buangh Yesu nor. Se gorngv mbuo hoqc haiz longx hnyouv haic, a'hneiv haic dongh buangh gorx-youz nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen, taux Yesu daaih mbuo za'gengh a'hneiv mbuo haih hungh hec buangh Yesu. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv kangv oix buangh gorx-youz, dongh sienx Yesu nyei mienh maiv kangv oix buangh jiu-baang doic, maiv kangv oix gapv zunv caux sienx Yesu nyei mienh, hnangv naaic Yesu daaih meih hnangv nor haih oix buangh Yesu? Weic zuqc mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen dongh Tin-Hungh bun mbuo buangh gorx-youz hnangv Baulo buangh gorx-youz naaiv orn-lorqc haic. Se gorngv mbuo maiv oix buangh, hnangv naaic mbuo hnangv nor haih buangh Ziouv Yesu, dongh Yesu yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh daaih nyei ziangh hoc? Weic naaiv Ging-Sou naaiv joux waac se fih hnangv dongh juangc joux waac dongh gorngv taux Baulo. Liuz Ging-Sou cingx daaih porv mengh setv mueiz taux naaiv yiemc Ging-Sou yiem Gong-Zoh nyei 18 zaang 15 yiemc setv mueiz Baulo yietv buatc naaiv deix mienh ziouc hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv, da'nyeic haiz hnyouv longx haic aqv. Bun cing jiex daaih hnyouv maiv nangc kuh yiem, hnyouv zietc, hnyouv kouv, weic zuqc maiv duqv buangh gorx-youz. Baulo nyei maengc mv duqv buangh gorx-youz se haiz hnyouv mv nangc kuh yiem. Naaiv se horpc zuqc benx Giduc mienh nyei maengc zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo duqv buangh gorx-youz, dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo za'gengh haiz hnyouv kuh yiem haic, longx hnyouv haic, hnangv mbuo buangh Ziouv Yesu nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi Tin-Hungh liepc jiu-baang norm-norm leiz-baaix mbuo maaih qangx buangh gorx-youz yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv se Tin-Hungh liepc jiu-baang daaih weic bun mbuo hoqc hiuv buangh gorx-youz. Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo haih buangh Ziouv Yesu yiem ndaamv-lungh duqv. Fai Tin-Hungh bun sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo nyei gorx-youz yiem gormx lungh ndiev, mv daan Iu-Mienh, maaih ziex fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev, benx zuqc Janx, benx zuqc ganh fingx mienh, yaac benx mbuo nyei gorx-youz se gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Yie jangx zuqc yiem Janx-Zei Guoqv maaih mbuo Iu-Mienh, yaac maaih Janx-Zei. Dongh yie ganh nor, yie haiz hnangv jangx benx gorx-youz. Hnangv lengc jeiv mbuo hnamv taux dongh yiem taengv mbuo hmuangv doic, buatc ninh za'gengh hnamv mbuo Iu-Mienh, yie hnamv daaih mbuo Janx-Zei mienh muoz hiuv duqv longc taux naaiv deix jauv. Mbuo mingh taux ninh mbuo longc bangc ninh mbuo biauv njaaux mienh, buatc za'gengh hnangv gorx-youz, ninh mbuo yaac hnyouv jangv, haiz orn-lorqc haic, haiz hnangv jangx maaih Ziouv. Fih hnangv nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung orqc, mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang yaac baac, mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh hiuv duqv wuov norm jiu-baang benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo haiz njien-youh orn-lorqc haic. Fai mingh taux haaix norm deic-bung fai hiuv duqv maaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh haiz orn-lorqc haic, maaih hnyouv oix buangh, weic zuqc Giduc mienh nyei maengc se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo nyei maengc fai mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax ih hnoi mbuo haiz orn-lorqc haic fai dongh mbuo buangh doic yiem sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz camv maiv a'hneiv oix buangh doic, bun cing gorngv maaih nyungc baav maiv horpc Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc zoux dorngc nyei jauv. Buangh gorx-youz se benx longx haic nyei ziangh hoc. Buangh gorx-youz se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux Giduc mienh. Mv baac weic haaix diuc maaih ziex nzunc mbuo buangh gorx-youz fai buangh sienx Ziouv nyei mienh liuz haiz kuonx hnyouv fai haiz hnyouv mv kuh yiem? Benx mingh duqv gorngv mbuo maaih zuiz fai ni? Maaih haaix nyungc mbuo maiv kangv guangc zuiz fai ni? Maaih hnyouv im bun jiu-baang mienh muoz-doic fai ni? Cingx daaih bun mbuo buangh doic nyei ziangh hoc maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac. Benx mingh duqv mbuo maiv kangv guangc zuiz bun mienh. Mbuo siou jienv gorx-youz nyei zuiz, fai gorx-youz zoux dorngc bun mbuo nyei jauv, fai mbuo ganh maiv kangv guangc zuiz bun mienh. Se gorngv mbuo maaih nyei hnyouv se hnangv naaic, mbuo haiz maiv nangc oix jiu tong, maiv nangc oix gorngv waac, fai maiv nangc a'hneiv njien-youh orn-lorqc hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax, maaih haaix nyungc dorngc yiem mbuo nyei hnyouv fai? Maaih haaix nyungc dorngc dongh mbuo maiv guangc zuiz bun ninh mbuo? Fai maaih haaix nyungc dorngc mbuo ganh longc mbuo ganh nyei ga'qiex fai ni? Fai maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc tov Singx Lingh tengx nzaaux nzengc guangc zuiz bun mbuo. Baulo a'hneiv haic, longx hnyouv haic, dongh duqv buangh gorx-youz yiem Lomaa Zingh, dongh duqv buangh gorx-youz yiem Bu^ti^o^li Mungv. Ninh mbuo buangh naaiv deix gorx-youz hnangv buangh Ziouv Yesu yiem ndaamv-lungh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo jiu-baang, mbuo Iu-Mienh, tengx meih ganh, tengx yie. Se gorngv mbuo duqv buangh sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo za'gengh haiz orn-lorqc, longx hnyouv haic, weic zuqc mbuo duqv buangh Ziouv Yesu. Hnangv Baulo nor, buangh sienx Ziouv nyei mienh, buangh gorx-youz, haiz longx hnyouv haic. Naaiv deix gorx-youz mv zeiz yiem nziaamv-fei benx daaih nyei gorx-youz, mv baac naaiv deix gorx-youz se yiem Yesu nyei nziaamv benx daaih nyei gorx-youz. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih gorx-youz camv haic buangv naaiv lungh ndiev. Maiv gunv mbuo mv zeiz juangc domh mienh cuotv seix daaih, mv baac se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh sienx Ziouv nyei mienh nor, maiv gunv benx Iu-Mienh, benx Janx, Ba'miuh, benx Janx-Kaeqv, Janx-Zei, Meiv Guoqv Janx, Janx-Jieqv, Janx-Baeqc, mouz laanh mienh se gorx-youz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, ceix fuqv mbuo yietc dauh yietc dauh nyei ziangh maengc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, hnamv taux mbuo ganh fai hnamv taux jiu-baang doic. Weic haaix diuc jiu-baang doic taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc maiv a'hneiv, fai maiv oix buangh doic gapv zunv zoux leiz-baaix, fai haiz buangh doic sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo fatv jiex yiem njiec nyei mienh, mbuo haiz hnyouv im fai maaih hnyouv maiv a'hneiv. Ih hnoi mv dungx bun naaiv deix hnyouv njiec nzungh hoic meih nyei maengc fai hoic jiu-baang. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, zorqv hnyouv im zoi guangc mingh, zorqv mv benx nyei hnyouv, maiv doix Ging-Sou nyei hnyouv, ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc, beu goux jienv, bun siang-hnyouv yiem Tin-Hungh daaih bieqc yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ganh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux yie nyei ziangh maengc, bun yie hiuv duqv gorngv Giduc mienh nyei maengc se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei maengc. Haaix zanc buangh doic se longx hnyouv haic, orn-lorqc haic, hnangv buangh Ziouv Yesu nor. Ziouv Yesu heuc yie mbuo zoux gorx-youz, bun cing nitv fatv haic nyei muoz-doic, mv zeiz zoux bou, mv baac benx gorx-youz. Yaac mv zeiz yiem baamh gen nziaamv-fei benx daaih, mv baac yiem Yesu nyei nziaamv benx daaih nyei gorx-youz. Weic zuqc meih longc meih nyei nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, benx gorx-youz yietc liuz maiv goiv yienc. O Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Weic naaiv ih hnoi tov meih guangc zuiz bun yie mbuo. Se gorngv ih hnoi yie hnamv nyei jauv dorngc Tin-Hungh, yie maiv haih caux gorx-youz buangh doic, fai maaih hnyouv im bun gorx-youz, Ziouv aac, tov meih guangc zuiz bun yie. Tov meih guangc zuiz nzaaux nzengc dauh dauh ih hnoi daux gaux jouh meih nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh duqv bungx nqoi, bun ninh mbuo za'gengh longx hnyouv haic haaix zanc buangh gorx-youz fai sienx Ziouv nyei mienh, hnangv ninh mbuo duqv buangh Ziouv Yesu nor, a'hneiv haic oix caux jienv jiu tong, oix caux jienv ceix laanh, hnangv Baulo mbuo buangh sienx Ziouv nyei mienh yiem Bu^ti^o^li Mungv. Siec hnoi gu'nyuoz zoux leiz-baaix ceng Ziouv, gapv hnyouv gapv eix ceix laanh nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, Ziouv aac, korv-lienh oc. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, bun yie mbuo hoqc hiuv buangh Ziouv Yesu, hnangv yie mbuo buangh gorx-youz yiem jiu-baang. Taux Ziouv Yesu za'gengh daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo haih dauh dauh buangh Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, liuz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.